Suara dangdut keliling. Tuh kan, ya kan, ya kan? Oh iya ya, dangdut. Nah, bener kan? Ayo nyanyi mas sebelah sana dangdutnya. Hah? Sono. Sono. Ah, sono. Sono. Sono lo, sono, sono. Orang kata sono sih. Orang kata sono. Jai, Jai. Sono ya, sono, Jai. sono, sono. Sono. Jai dengerin di sono. Di sono, Jai, Jai. Iya di sono ya. Iya, sono. Ayo, ayo, Jai, sono, Jai. Kakak, sini, sini. Tua riba kan tambah keriput tuh. Tahu ih. Untung aja. Bape gue nggak tahu kalau tadi Jok Kriwil nyariin gue buat rekaman. Coba kalau dia tahu, bisa-bisa rekaman diambil sama dia. Pengen banget tuh jadi penyanyi. Tapi yang paling gue takutin lagi kalau ampe babe gue ini tahu kalau gue nyanyi bareng sama dangdut gerobak keliling. Bahaya kalau sampai dia tahu, ngerinya ntar dia ikutan nyawer. Masih mending kalau nyawer gue. Kalau nyawer biduan lain, bisa-bisa gue nambah nyak lagi, nambah adik tiri gue lagi banyak. Mau tidur di mana gue? Di kolong kasur. Dah, ribet, harus aki-aki tahu lagi. Deh. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Iya, Cak. Astagfirullahaladzim. Gedor-gedor begitu. Salam sekali juga saya udah dengar, emang curak bener apa bos? Jai. Babe lo ada kagak? Ada tuh habis sholat. Nah tuh dia panjang. Elah, Karmon. Lu tuh udah kayak nenek-nenek ketinggalan sisiknya. Ngapain sih teriak-teriak? Hah? Biasa, Bang. Nih, duit. Duit bagiannya si Indun. Alah, gue diajak masuk kenapa? Punya rumah baru sombong bener. Masuk aja, benar. Assalamualaikum. Salam. Ih, udah ikan tembang nih. Iya, kecil-kecil banget. Ini Bang, jalan dulu. Salah ngomong aja lu. Hati-hati di jalan. Bang Jai, pamit ya. Hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, hati-hati ya. Jangan lupa. Deh, kejar timun yang banyak. Oh iya, telurnya 3 Bang. Ini apal bener lu. Kirain kamu nggak datang. Oh iya, ini uang 2 juta buat kamu. Banyak banget, Mbak. Iya, soalnya Pak Lurah senang sama penampilan kamu. Jadi dia kasih bonus buat kamu. Mbak kenapa? Nggak kenapa-napa kok, yuk. Kirain kamu nggak dateng. Ah, tapi kayaknya bukan masalah itu deh. Mbak kenapa? Anak aku sakit. Sepertinya dia harus dirawat. Ini untuk apa? Nggak apa-apa, buat anak Mbak. Nih. Bukannya kamu lagi butuh banyak uang yuk? Udah, nggak apa-apa, ambil aja nih. Makasih ya. Sama-sama. Bang, sempit amat nih rumah. Makanya, lu tuh kudu kasihan sama gue. Lu cuma bisa minta duit, minta bagian. Iya, abang baru sekarang nih punya rumah sempit. Noh, adik kandung abang si Indun, udah lama banget tuh tinggal rumah sempit. Mon, mendingan lu balik. Balik! Lu masih mending punya rumah. Gue kontrak. Tau gak lo? Kagak, gua kagak bakal balik kalau belum dapat bagian nih. Nih, duit semuanya udah diserahin ke Prabu. Kalau mau nih, tinggal gocap. Mau nggak? Kalau nggak mau, Excel ambil nih. Hah, daripada nggak ada sama sekali. Ya, lumayan dah, dasar keluarga koret. Assalamualaikum. Salam. Dasar koret nih keluarga nih. Mata duitan, kardus. Nah, gue baru inget tuh. Jai, mendingan lu anterin Babe nyari Ayu, ya? Gini, Be. Apa? Apaan lo? Gagu lo, ah? Jangan, Be. Lagi orang kerja disusulin mulu. Babe mau mastiin. Yaudah, pokoknya anterin Babe, ya? Sebentar, Babe mau ngambil jaket dulu. Dingin. Be. Ya ampun, yuk. Bukan gap lagi aja lu ntar lu. Ketahuan baba lu. Ngerem pakai ngedadak begitu. Untung gua kagak sakit jantung lo. Emang ada masalah motor gue? Kenapa sih? Ah, kenapa? Jajan dulu, Be. Aus, Jay, kayaknya dehidrasi dah. Ya Allah, kita lagi nyari si Ayu, ngapain pakai dasi? Dehidrasi, aus ini. Bahasa Ngomong Inggris, aja, aus. Inggris. Dehidrasi. Aduh lu. Ah, udah deh. Sekarang mendingan kita cari si Ayu. Babe curiga, jangan-jangan si Ayu lagi nyanyi nih, medangdut keliling. Cari ah. Nyari di mana, Be? Pakai nanya lagi. Yang penting kita cari, sampai ketemu. Yang penting apaan? Penting mana? Ya, yang penting kita cari di mana ada lapangan nih di Depok City nih, kita datengin. Aduh, gimana nih? Gue nggak sempat kirim WA lagi ke Andre. Bisa-bisa Babe mergokin Ayu lagi ngamen lah. Jai, lu mau kemana? Jai, no di sono. Ada suara dangdut no. Hah? Suara dangdut keliling sono. Bukan itu pengajian, hadroh. Lu kuping, lu mampet. Lu dengerin kok. Suara dangdut keliling. Tuh kan, iya kan? Oh iya ya, dangdut. Nah, bener kan? Ayu nyanyi mah sebelah sana dangdutnya. Hah? Sono. Ah, sono. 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 Orang kata sono sih. Orang kata sono. Jai. Sono, sono. Sono. Jai dengerin di sono. Di sono, Jai. Iya di sono ya. Iya, sono. Ayo, Jai, sono, Jai. Kakak, sini. Aduh, sampai kelupaan tadi aku minta nomor HP-nya si Pina. Nomor HP si Pina kalau nggak kan susah lagi ketemu Ayu. Yaudah yuk. Aduh. Ayu. Pak Pak Jul Kriwil. Pak Ju Kriwil. Iya, Saya Ayu. lupa mulu kalau nyebut nama Bapak dipisah-pisah mulu, bahaya kalau ntar itu. Artinya beda. Bener Ayu. Ayu berhari-hari berbulan-bulan saya nyari kamu ya Kak ya. Tuh kan. Pak, Ya. saya maling apa orang dicari-cari? Bukan begitu yuk, waktu itu kan aku udah pernah bilang sama kamu yuk. Aku udah siapin lagu, udah siapin semuanya, bos semuanya udah siap. Yuk, ayo yuk, kamu harus ikut aku, rekaman sama aku yuk. Mau yuk ya? Ayo. Saya pernah bilang sama kamu kan, kesempatan tidak pernah datang 4 kali. 4 kali, 2 kali yuk, ya. Jadi ayo, kamu harus pergunakan kesempatan ini. Ya, ayolah Bu. Mau ya rekaman sama aku? Kesempatan, ya. Jadi deh, ya. Iya. Terima kasih Ayu. Iya. Ku ingin engkau tahu yuk. Iya Pak, biasa aja. Gue seneng yuk. Iya, nggak usah sampai hujan muncrat Pak. Maaf aja. Musik, mainkan. Calonnya Ayu ya. Iya bang, Andre. Asik. Lihat tuh Ayu. Mantap. Calon bintang gue. Dre, boleh ngomong? Kenapa bang? Gini, pasti pesen pacaran boleh. Ya, tapi jangan cepet-cepet merit. Yuk. Soalnya biasa kalau artis itu cepet-cepet merit, karirnya mampet, kayak air. Kita tahu sendiri kalau merit, kalau begini, ya kan? Kalau udah begini, ribet. Iya. Abang bisa aja. Oh bisa. Lagian Ayu juga harus kuliah dulu kok bang. Kuliah? Kuliah? Sama kayak saya. Abang juga kuliah bang? Kuliah subuh. Mbak Vina. Hai. Yuk, besok kita nyanyi lagi ya sampai jam 12 malam ya. Bisa kan? Iya. Mbak, apa nggak terlalu lama ya? Iya, soalnya Mbak lagi butuh banyak uang. Udah gitu makin malam kan makin rame. Apalagi kalau kamu yang nyanyi, pasti makin rame. Mbak Vina, maaf ya. Ayu cuma saya bolehin ngamen sampai jam 10 malam, nggak bisa lebih. Kali ini aja, Ndre, please. Boleh ya? Yuk, gak apa-apa kan kamu?